ជំរាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅពេលបន្តិចទៀតនេះកម្មវិធីដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ការបោះឆ្នោតនិងពិភាក្សាលើប្រធានបទចំណាប់អារម្មណ៍របស់ពលរដ្ឋជុំវិញដំណើរការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់កាន់តែខិតជិតចូលមកដល់តើពលរដ្ឋមានការយល់ឃើញយ៉ាងណាជុំវិញដំណើរការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់លោកអ្នកអាចចូលរួមមតិយោបល់តាមរយៈ Facebook Page VOD ខ្មែរឬតាមរយៈទូរស័ព្ទលេខ09296000និង081 88 10 65ដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ការបោះឆ្នោតយល់ដឹងស៊ីជម្រៅពីគោលនយោបាយរបស់គណៈបកនានាឆ្លុះបញ្ចាំងពីជំហរដោះស្រាយបញ្ហាដែលកំពុងប្រឈមនៅក្នុងប្រទេសដើម្បីជាជំនួយដល់ប្រជារដ្ឋសម្រាប់ចិត្តសម្រាប់ការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2022ចានខ្ញុំចានីសូមជំរាបសួរប្រិយមិត្តនិងទស្សនិកជនដែលកំពុងតែទស្សនាលើទំព័រ Facebook Page VD ខ្មែរជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីចាកម្មវិធីដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ការបោះឆ្នោតបានវិលមកជួបប្រិយមិត្តទស្សនិកជនសាជាថ្មីចាតាមពេលនឹងម៉ោងដដែលចាដែលយើងផ្សាយនៅរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទសប្តាហ៍ទី1និងទី3នៃខែនីមួយៗចាគឺចាប់ពីម៉ោង11រហូតដល់ម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់ចាប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីកម្មវិធីដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ការបោះឆ្នោតនាថ្ងៃនេះយើងក៏បានលើកយកនៅប្រធានបទមួយមកជជែកពិភាក្សាហើយក៏ចង់បានការចូលរួមរបស់ប្រិយមិត្តទស្សនិកជនផងដែរចាគឺចំណាប់អារម្មណ៍របស់ពលរដ្ឋជុំវិញដំណើរការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ចាដោយដាល់ប្រិយមិត្តទស្សនិកជនបានជ្រាបហើយចាការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់អាណត្តិទី5ឆ្នាំ2022នេះចាគឺខិតជិតចូលមកដល់នៅពេលខាងមុខនេះចាយើងចង់ដឹងថាតើប្រជាពលរដ្ឋចាមានការចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរតកតឹងទៅនឹងដំណើរការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ដែលខិតជិតចូលមកដល់នេះចាថាតើការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់នេះមានសារៈសំខាន់យ៉ាងណាដូច្នេះប្រិយមិត្តនឹងបានដឹងតកតងទៅនឹងការចូលរួមរបស់ប្រិយមិត្តនៅក្នុងថ្ងៃនេះចាឲ្យដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងការមានសំណួរនៅក្នុងកម្មវិធីនេះយើងក៏បានអញ្ជើញវាគ្មិនចូលរួមចាចំនួន2រូបដែរចាទី1គឺលោកសុនជ័យដែលជាប្រធានអង្គការសម្ព័ន្ធគណនេយ្យភាពសង្គមកម្ពុជាចាហើយទី2គឺលោកកងសវាងដែលជាអ្នកសម្របសម្រួលផ្នែកអង្គការនៃអង្គការ Confrel ចាឥឡូវដោយសារតែលោកវាគ្មិនចាយើងភ្ជាប់តាមប្រព័ន្ធ Skype ចាសូមជម្រាបសួរលោកវាគ្មិនទាំងពីររូបចាបាទសូមជម្រាបសួរចាអរគុណដែលលោកទាំងពីរបានអញ្ជើញចូលរួមជាវាគ្មិននៅក្នុងកម្មវិធីយើងថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំក៏សូមជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តទស្សនិកជនផងដែរបើសិនជាលោកអ្នកមានមតិយោបល់ឬក៏ចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរតកតឹងទៅនឹងដំណើរការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់អាណត្តិនេះលោកអ្នកអាចចូលរួមជាមតិយោបល់ចាដោយ comment លើទំព័រ Facebook Page VD ខ្មែរឬក៏មានសំណួរមកកាន់វាគ្មិនហើយត្រូវទៅនឹងប្រធានបទយើងខ្ញុំនឹងអានជូនហើយលោកអ្នកក៏អាចចូលរួមតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទផងដែរចាគឺ09296009600និង081 88 10 65ចា៎ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមជូនសំណួរទៅវាគ្មិនតែម្ដងចាសូមជូនទៅលោកសុនជ័យវិញចាដោយសារតែការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ដូចដែលខ្ញុំបានជំរាបជូនបាញ់មិញអញ្ចឹងគឺខិតជិតចូលមកដល់ហើយម្យ៉ាងគណៈបកជាច្រើនចាបានចុះឈ្មោះក៏ដូចជាបានឈរឈ្មោះរួចរាល់ហើយដែរចង់ដល់ថាក្នុងរយៈពេលនេះសម្រាប់លោកមានការកត់សម្គាល់ឃើញយ៉ាងណាដែរចាហើយថាតើចំណុចអ្វីខ្លះដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍តកតងទៅនឹងដំណើរការបោះឆ្នោតក្នុងអាណត្តិទី5តកតងទៅនឹងក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់នេះលោកចាបាទអរគុណសូមជម្រាបសួរបងអ្នកទស្សនាតកតងនឹងការបោះឆ្នោតឃុំជ្រើសក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់នេះសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំមើលឃើញទិដ្ឋភាព2យ៉ាងដែលសំខាន់គឺទី1គេហៅថាការបោះឆ្នោតដែលជាការធ្វើឡើងដើម្បីហេតុផលសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍនមូលដ្ឋានអញ្ចឹងការអភិវឌ្ឍនមូលដ្ឋានដែលគេត្រូវការសេចក្តីអង្អាចក្លាហានឬក៏ការចូលរួមចំណែកដើម្បីជំរុញឲ្យមានការអភិវឌ្ឍមូលដ្ឋានកាន់តែមានការប្រកួតប្រជែងការអភិវឌ្ឍគូប្រជែងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាបើសិនជាយើងមានក្រុមប្រឹក្សាពហុបក
nơi mùa tháng thưa ơi đang chờ ron này cả chị chê đánh đau phía nó không chừng nào cầm cứ nâng miên cả xoài rộp từ ở quay lại chiếc bài ngàn phải cho một bọn chiếc bộ rộn nơi mùa tháng thì biết cứ ca bằng ca đợi miên bài giá ca này ca chơi rơi tầm nàng chơi rơi tầm nàng là bọn chiếc bộ rộn nơi mùa tháng cứ xung khăn trong tha chiếc bộ rộn nơi phê là cái bài chân áo ấy cứ cái miên tầm nàng là bọn bộ kế chiếc xe tầm nàng một vì nâng nia ca nơi dấu bài phong tầm nàng cô chỉ tì tục trận phong xâm rạp ca xoay rộng ăn ra cung rồi bỏ bởi chìa bỏ rốt nó phê lại phụ kế phải chôm cho môi nâng bảnh hà nà muối phải bảnh hà nà mùa tháng ấy miên cháu nà miên cháu nà bụt hết chẳng xua thả ta phê đi bởi chìa bỏ rốt miên tất chật rưu cơ mẹ rộng nhỏ mạnh dường đáng ấy thả cả bỏ chân nào cờ lòng máu khởi thả miên sân tục khẳng kiểu xe nó không ăn nằm tị buồn nên sân tục khắng cả tập bọc chân nào hay cái mốc có khởi cao thà cả bị vọt mây nên yếu bài cả chiên là đó cả gầm liền cả nạp bạc chẳng là thông mối thua ai bị chìa bỏ rọt nâng khiêm nơi chạm bản thà bị chìa bỏ rọt đè là chìa bỏ chân nào tập bọc cả nạp bạc là thông mối nốt bộ kê khiêm cơ thập phụ kê miền cả khó chất đại xã tại đồng nàng là bọc phụ kê mình toàn bàn xoay to mình toàn bàn thư cạch ca nghĩa đầm bầy sẽ đề thờ ca là bọc phụ kê đấy của ấy ca bọc cuộc bị chênh nông ca bọc thân áo cái nạp bạn là dụ bài thì mùi là mỗi cư kê miền cảm xin dụ bài nên chẳng ca để phụ kê miền cảm xin dụ bài nếu cư chi ca tiện tiên ca chạp ở rộm càng được lặng việc tham miên cầm thìn nhổ bãi miên này tha cầm thìn nhổ bãi miên chở nó cả nạp bạn nhổ bãi xem tiết thì miên con tay cả là cả nạp bạn nhổ bãi nào muối miên cầm thìn nhổ bãi để miên lại nạp tiện tiếng hay vì sọp tam đồng rợ cao bọc diệp rót cứ cái bọc nó diệp rót đồng bọc nó lại cả nạp bạn đâu hay và hay bột rùm xong thì mỗi lần cà mơ khơ nhầm pi lại nạp sầm bạt này nạp được nom cả nạp bạn nhổ bãi cà mơ khơ nhầm pi dựa tổ xa đại ban đặt châu là không cảm thấy nhiều bài nâng bài chà à, con lục son chay chà nhóm sông chầm nạp rầm rập lục con sờ ván chà đại chín đại sầm rập sầm ruột phần anh kết nâng to sum tệ nè anh cả không phải là ta lục miền cài dồi khơi chẳng nào đấy tự tưởng tự nâng cả bọt chân không sừng cả đại khát chết châu mà đòn đi chà sum anh chơi chà bà xong ocon đòi nạp phần bốn hay xong chuẩn bị suốt đòi bóng ôn đài để chúng đặt nơi xong lên VOC đây nhà VOD ba hay có xong nghiệp xua đòi lộ thiên là xong chơi phòng đáy bà nhóm xong tỏ lọc màu phì phì nhất từ mưa lưu cho nạp vào đó từ lưu đồng đáy cả và chạy tông nâng cao bỏ chân áo nộp cái khẩm mục đi bà hay cho mình lựa chọn pizza sầm khán tiếp của dương đăng thái thảo là sầm khán này cả bọn chúng nó cứ miền giang mình khác hay khi ông xong mặc hai những pi trung đại dương thư ca tạm đan đại dương pi nhật mơ mặc đò pi đi môn đồng nào cả bọn chúng đặc biệt không mộc bà trung sầm khán miền trán bà khi ông xong mặc hai những pi mũi cứ trung chạy tàu đường rất nhiều bài ở vậy đại chỉ dương đăng thái thảo coi cả bắt nhau thì con đập hổm bơm máu cứ miền ca kratika hổm đi cái nạp bạn nhiều bài máu đấy bà miền bắp đây thì ca được đi cái nạp bạn nhiều bài máu dừng khơi miền bánh hà chỉ trang cả làng tiệm xe chạy tàu ở đường này rất nhiều bài đại rất nhiều bài đi chỉ trang cả làng tiệm lớ đại tây tạng hoặc là nạp bạn sô chiết hay mà đó bên đi dừng khơi tha ta mà đọc phía này chứng khinh tha trung này sân vô bài chạy tàu nâng ca lực lấy tốt này cứ tha miên chùm luôn tạch tụt nha bà mình toàn miên chùm luôn chán thế không chẳng nào mà rồi đọc phẩm bấy nẹ rôm tiang miên ca chọt căn đó sẽ cầm chân gặp bạc vô bài rôm tiang miên ca chọt
căn rồi có bộ co rồi bộ nam đó cầm chun là phải vô ra đời tuần mình qua một chút tràn và dân chân trên tha bánh hà chạy tông sự nhiều bài nít hạ đôi chưa mình ban thu xa ở ban bình dân để bơi cả lọc đôi cách nam thì còn đọc một phần thì chung một chiếc kia bẹp con chỉ mươi nâng rương mơ tuần lưu hai ca bị vọt được ngày chứ bạc dưới khi hai than được nông tiệm quan ở lượt này chứ bắt rồi cả bọc cho nó làm tìm quan đọc phẩm bờ máu chứ bắt bọc cho nó bàn miền bị sọt đạc cam chứ bắt cho bọc cho nó và cũng là bạn nhiều bài chứ đơm là hô tập đó miền ca riêng chom để cả bánh chay nhé à sẵn lại đài bàn chọc cho nó thì không thì nhạc bọc cho nó bạn bọc chút nâng người ta ai ai nhạc ai đồng đi cái nạp bạn nhiều bài nâng hay vừa cả bánh chay tầm lên cho nó được của Asana đài chuộc nâng thêm tiết bà như thế mình toàn mình cao vì vọt từ hiệp đang bình tế bà mà chung mua tiết chạy trong rương cơ chỗ bò nhưng cơ chỗ bò này cứ chia thả ban muối đài chỉ nẹ được trong nơi đồng nạc ca này ca bọc nào dừng khinh hay thả vì mùi ảnh nát từ mùi nát này ca bọc nào tại lưu ông phí bánh hà cát lai chạy trông cho mùi nâng sản phẩm thả bán cầu dự bộ hai bởi dương thì dây tới miền tài phí bóng đồng bờ thế đại chia ca vì viết được ca lực lai chạy trông cho mùi nâng thả bán cầu dự bộ này cứ thả mình miền trả lời thì cái thả ai từ tui vô bán bà còn đại cõi máu cứ thả miền ca lực lai ông phí bánh hà nâng thêm tiết chưa bị xe hình thương miền mấy mấy đi miền ca to ba pẹp con ở rừng để tìm thi một trường buôn là hốt đó là phải dục bài khác ban mình châu ruộng được không cả vườn chơi là lượng ông pi bánh hà nên chỉ đang không đại bà nên khi chưa chúng mất đại tiện tông pi bánh hà câu dục bố chà bà xong mà chia sẻ bà mình chạy chà mũi tiết tiện tông chúng mui nâng rừng nhà thầu này cứ tiện tông chủ mối nâng rương nơi mù than tay miền ca lực lang pi ca cầm riêng cầm hai nông ca ăn ở vót nơi đo cầm chun là phải nhiều bài như chữ đam chân bà tay miền ca lực lang pi ca cầm riêng hai pi ở nhà thầu nơi mù than đại nhà thầu nông mình liên hai tha ca ăn ở vót tu nửa tí nâng cứ ta mình ban bình lĩnh cả chuộc được nông mù than bùi chùm luôn hay bởi dương mà chiều rung cái nạp bại yếu bái xong chùm liệp tha mà đó pin ấy cứ miên tay chùm luôn đập làm pi cái nạp bại yếu bái thì được nông chùm nào cái nạp bại yếu bái sai sập ram cái nạp bại yếu bái nên đại miên chùm muôn được xuống hạt tấy bà chọc muôn được xuống hạt tấy nên cái tha miên tay đập làm pi thì để ban cho rung thưa ca chọc muôn còn chơi được nông không bậc xa không sự cắt bị khẩu mốc hai bởi dương thì nứt từ lơ mua than không sự cắt được nông ca quân bị chơi nữa cứ tham miên tại cái nạp bạc pi thế đại từ tại cái nạp bạc bị chia chốn cứ tham ban một rồi phía rồi được nông không sự cắt hay khi cái nạp bạc mùi tiết đã đại tâm bậc cao cứ cái nạp bạc thường kiến đến cứ qua bay không và qua bay không được nông trong năm một quan phẩm mùi rồi học sự pi qua bay không cao pi nếu cứ tham miền đất thấm buồn rồi đấy không sừng cá tê chẳng những khi thà cá bắt cua bị chê đây là bạn đại miền đặt tổng hôm thôn nước sừng nhập là bạn nhiều bài đấy cứ miền phí và đại được trong bậc hai thì thằng đám chả dây chung mối tiết ba xong chung chạy tàu đôi đường ông ca sừng cung sừng vơ vinh tam đón bờ dương khơi thà bờ biệt thiệp chỉ mối nâng năm pi pon đập phẩm mấy thì khi thà miền thiệp và xa thì tuổi bà vì mình thông đồng thế mình thấy ai ở bên ca lại khác của mình thua cảm tiếp ấy khá ban mình ca an tả cô mình ca chưa ấy bàn khá ba vì mình từ lúc từ đây thế hỏi cô miên tháp ban ông ca rồi không chỉ với cô hạ chi cơ sở công khác cô mình ca rất bật tăng đây bà dừng khơi dây quay đi mình ca rất bật tăng chạy tông chủ mới nâng kháng công sẽ chi tăng ca to ba ấy chạy đam chẳng sẽ mẹ phải chia bỏ rọt bà bị chia bỏ rót khi ông bằng hai chỉ chung bị chia bỏ rót bên cứ chở nạp ở rom ở quấy đẹp khi ông ban từ tour ban tam bị dạ ca bị tour dụng bao tam bị dạ ca tour bị tì ca nhưng khi anh ta hạ đôi chia miên ca chập ở rom đại nát sừng mẹ bị chia bỏ rót đồng ca cho luôn chỉ bị xe lô ban đại thì phanh ha môi chủ muốn tẹt tông nơi mua than
đôi chia sẻ ba sát thì nã ca mà ra đọc ba nhà thơ mù than chữ đam ca mình sẽ bài chất chỉ mùi nâng rương đầm na ca này ca cũng đi cầm hai như chữ đam chân những khi na chia bớt đôi chia miên ca ngược lá ứng thông ca thì chơi chẳng pi pa nhà tao ăn năng bạc sau một cơn bạc xem xong và hai chung ta vẫn nay sẽ mệt vì ca chạm vào mặt chấm buồn đậm nạc ca này ca bác sĩ nào được bị khám mộc vào. Chà, xa mô con lộ con xa văn chà. Môn ý lộ bàn chạy tòa chán đã chạp ở rõm tựa tương tình ứng sân dụ bài hai khăn ông nút. Lộ có bàn lực lãng tựa tương tình ứng châm nạp ở rõm rồi bò. Bà chìa bò rọt phong đáy chà tựa tương tình ứng ca cùng riêng cùng hai em xem xin. Khi nhóm chọn đăng bì lộ xôn cháy chà xa mẹp môn ý lộ xôn cháy bàn miên châm nạp ở rõm tựa tương tình ứng cảm ơn chân ót con ông bậc sa không sướng cạn xem đẹp lốc cả tha ta chậm nạp ở rắm ở bao phía chia bờ rót vành tha ta miền ở vây đà copy ca lược la ở bao lược con sờ vàng đại tết được con miền ở vây đẹp xinh chừng chừng đi lược trà và khi ông nói tại sự kết thời nhầm pì chậm nạp ở rắm ở bao phía chia bờ rót chia với say cứ kỳ giờ tha cảm ơn chân ót không sướng cạn ấy miền rất là quan trọng hay sống khánh có vấn đề cái nâu tại vị cha na thà ta cái nạp bạn nhiều bài na để cái tờ báo chân nào đó thì vui cái nạp bạn nhiều bài để cái tờ báo chân nào đó cả từ năm 2000 năm tới ba đồng lý chẳng đâu phải là đi tệ bạc cồn mui bạn đồng lý chúng bây giờ bọn cọt phong tại cực thì cha ra được rồi chỉ một lớp xèn nè ta bốc cồn là vô bài đại của cái miền cả chưa tục chặt đại tầm nàng ỏi cái đạo bạn vô bài mối á chúng nó cứ chỉ một lớp mình thèm tiền hay bây giờ mơ chỉ rùm tới tha sản phẩm là bao tay tạng cái đạo bạn chăng nó hôm mối cứ cái đạo bạn vô chuyện nâng tại tạm mình tray ba cái nạp bạn mỗi nick cứ bàn tranh tập các cái nạp bạn nhiều bài thì tràn nè thời cả tranh tới nó phô rót còn lâu tại ta mới biết là ta còn thử tập bỏ sau đó rồi nhiều bài từ ở lúc đấy tập các cái nạp bạn thay nó còn nà giống việc biết hai bên trên đồng biên ca xua đánh đau thì chơi kia tệ toàn thì mỗi lần thật ta cái nạp bạc mùi ná đại của kênh nâng trâu bỏ cho nó áo ý nó phê là cả bỏ cho nó chơi rơi rộng xa không cắn đi nâng mọc đo và chân rương ở rộm rươi còn nâng ca bị chà ná đi vì cứ chỉ thiên ở bọn đó thẳng khăn mùi để gặp bông để cận miên đại mùi thẳng bà cha sum akon lok vikman teang pi da ban chlai top cha prey mat tosnik chon che te metrey lok neak kompong sdaap ka phsai ptoal kam vithi damnai chpu te kan ka bachnaot cha kam vithi thngai ni keu jeung mien pathean abot keu chamnap arom robos porot chum veng damnai ka bachnaot khom sangkat cha prey mat mien matey yobol cha ru ko mien samnuo aich comment neak knong topor facebook page vidi khmae dal kompong tae phsai ptoal ni ru ko lok ne aich turusap chou ruom tam riek leik 092 96 600 081 85 bây đọc học sắp rằm chà hay xong chùm điệp tha việc mình đà miên vô tầm miên chà nâng khăn ông cam vị thi rồi bỏ dưỡng chà đầy dưỡng phụ chọc tàm bà bọn skép cư miên bì rút cư tí mối lục xôn chế để chìa bà thiên ông ca xâm bọn nập hiệp kẻ nà nây dập hiệp sẵn cùng Campuchia chà tí bí cư lục con xa bán đầy chìa nạ xâm rộp xâm rốt phần này ấn kết nây ông ca không phèl chà mạnh mến lục nạ bàn sẽ đạp bì chùm nạ bà rộ việc mình hay hay nâng khi mà bạn chụp xâm phía bộ rốt chả phong đáy à lần này cũng ai khát bèo dù nên khi em xong cụm chơi lúc việc mình tiếng bí rút có đôi chìa bây bật nè sản áp nâng nè tè sản á chả mặc sản áp nơi tè sản á rồi bò bà chìa bộ rốt chung vân chân áp ở rõm rồi bò bộ quạt tệ tân tờ nâng kè bò chân áo cụm bạc xa không dẫn cắt ảnh tì bàm chân áp bí bón mà phây bí đáy khát chất chôn một đoàn này chả xong cụm chơi tù sản á có đôi chìa sản áp đôi tò tay chả nó thuộc bình lên của mẹ của nhóm loạt này vậy chẳng á chứ dương thử những cái khóa hàng có thể bị xe của mẹ chia bộ loạt ở áo quạt bọt nào chứ rồi không thường gặp châu luôn chẳng cứ lò bọn cái tha thơ nắng cái hai thăm em cung bị chê như chẳng á bằng áp bị quạt bằng tê đi xua không ca áp bị quạt ở mẹ này cung bị chê ca bọt nào chứ rồi không xa
không sẵn gắn cứ miền sẽ là sẵn khăn nè đẹp đồng lá ca hay đang là sẵn đẹp ca chỗ rùm và đồ bọc và chỉ chốn hay đang ca thừa ỏi miền ca cục rộng đồ bọc ở nhà thôn nó thả mùa thả nâng hồi căn tại miền bây giờ tiệp nông ca đó là sẽ bá chung bì dì bò rọt việc chỉ cao là dương miền sùm nguồn và nạp phạ chỗ rùm ra còn tay còn là tha dương nâng rùm phân tha nạp phạ tầng ọt nốt quật nâng miền kiếp ai kể rìa chứ được quật đầm ná ca được quật miền miền ra quật miền khi xa bọc quật bài áp chia kết ai kể rìa chứ nâng cầm ọt miền kiếp quả nạp phạ cả nạp phạ mà nằm bây ở cục sùm nguồn này chẳng nâng ạ chém kết tha vừa sẵn việc cả nạp phạ vô bài chỗ mọc bàn chứa với miền dù bó chứa vì ở khách mê ná ở mê ní vì mình cố vô bài ní mê nú vì mình cố vô bài nú tư nâng cố ca nây bà chia ra bà thay vì vô việc sức mà nư dương ngay chẳng đó chia cả ta bật kết nây bà chia bố rốt thì dương thời tại chô ruông bọt nào tình đây tôi dùng nán coi nhưng dương nơi tại đa tu mật ti ở phong ca thẳng kết mơ ông tin thì kết thi của đôi chia đâm ná ca này ca bọt nào thật miên thiên để xong cho tình năng lực thì bà chia ra bà thay của đôi chia miên thiên diện thuật là phía thẳng đạp bà chia bố rốt chỗ rùm bỏ chân áo nóng bỏ rùa ra à nạt nóng miền khan mà nạt đá cuối châu là châu, trời ta châu là nóng chia cả tập ở cái chấp ở rõm trong thái rơ ở đây nhờ môn trầy nơi đặc nôm nóng không khung thằng cán nóng ấy bỏ bàn khơi đâm nát chú ta càng cả bỏ chân áo tam đán rùa ca bị vọt miền ní tệ tâm nâng cá bỏ chân áo đâm nát chú ta càng cả bỏ chân áo tam đán rùa ca bị vọt miền ní tệ tâm nâng cá bỏ chân áo lập đồ và xem việc quật khơi tha chào tất cả bà con được mấy khung bà con nó mình từ lõ cứ bên nắng ấy để quật ai chơi rơ ai xem làm nhóm được khnì và cứ tìm nằng thử rơ và rồi quật ở tục quật là tận đáy rồi có vua thay đồ quật chèn thằng nằng nhóm tôi ở phía cha bà làm đấy thôi đã miên khơi tận nãy ca ai lõ trên nâng nơi tận nắng phía anh miên tận nãy ra bậc thang ta quên chẳng gì nhẹ nhảy mà tấm bắt đầu băng môn ở tại lại mà có thơ tại ai nhảy nơi tại ai chẳng mà miên nơi tận nãy bà bậc thang thóng viên thật viên ấy thầu bắt tiếp tục bà nó ngọt hà tận lời tận nãy bà chén tận bên tại thằng mà tôi ọp ọp mà ọp liên tinh chứ đông cũng thua nơi thóng ដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ការបោះឆ្នោតតាមដានរាល់ការវិវត្តនានាទាក់ទងនឹងការបោះឆ្នោតមានចំណងពីគោលនយោបាយរបស់គណៈបកកំពុងជជែកមែនទេសូមទូរស័ព្ទមកលេខ081 8810 65 092 9960ចាប្រិមត្តសនិកជនជាទីមេត្រីចាលោកអ្នកទើបតែបានស្ដាប់ទស្សនៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋចាឥឡូវនេះខ្ញុំសូមជូននីតិទៅលោកវាក្មិនចាបន្តិចសិនចាចង់សូមយោបល់លោកបន្តិចមុននឹងទទួលប្រិមត្តអ្នកស្ដាប់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីសូមគ្លីចាសូមជូនលោកជូនតាលោកសុនជ័យលោកមានចំណាប់អារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរតើតឹងទៅនឹងទស្សនៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលបានលើកឡើងបាញ់មិញចាបាទសម្រាប់ខ្ញុំការលើកឡើងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋគឺជាគេហៅថាពហុមតិមតិចម្រុះណាចាមតិចម្រុះមួយដែលការលើកឡើងអ្នកខ្លះគាត់ហាក់បីដូចជាមានការយល់ថាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាបើគេដល់មកដល់ពេលបោះឆ្នោតហ្នឹងគឺយើងត្រូវរបស់ទៅណាហើយលើកក៏លើកទៅចិត្តឲ្យមានគណៈបកនយោបាយចូលរួមប្រគួតប្រជែងក៏ប៉ុន្តែយើងដឹងស្រាប់ហើយថាមិនមែនជាលើកទី1ទេសម្រាប់ការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាគុំសកាត់នេះជាអាណត្តិទី5ណាហើយមុននឹងកាលពី2017ជាអាណត្តិទី4អញ្ចឹងភាពចាស់ទុំឬក៏ការយល់ដឹងនៃនយោបាយរបស់ប្រជារដ្ឋកម្ពុជាខ្ញុំអាចវាតម្លៃថាគឺជាការយល់ដឹងមួយដែលស៊ីជម្រៅហើយទីជម្រៅដូចជាភ្ញៀវឬមកហៅថាជាប្រជាពលរដ្ឋដែលជាស្ត្រីម្នាក់ក៏លើកឡើងអញ្ចឹងគាត់ចង់ឃើញការប្រកួតប្រជែងនៅឯមូលដ្ឋានចាចឹងការប្រកួតប្រជែងនៅមូលដ្ឋានហ្នឹងគឺគាត់ចង់ឲ្យជាអ្នកប្រកួតពិតប្រាកដជាអ្នកខ្លាំងពិតប្រាកដដែលប្រកួតប្រជែងគ្នាផ្នែកគោលនយោបាយដើម្បីឈានទៅដល់ការកាន់កាប់អាសនៈនៅឯឃុំសង្កាត់អញ្ចឹងការចូលរួមណាមួយដែលពលរដ្ឋឃើញថាគ្រាន់តែទៅបំពេញនីតិវិធីឬក៏បំពេញលក្ខខណ្ឌឲ្យឃើញថាជាពហុបកមិនគ្រប់គ្រាន់នោះទេ
thiệp cực quan này các cuộc bị chế cứ cái hào thà tòa tài miền nè khăng nè cục cái nắng châu rùm cuột nít chỉ cài vô đằng mũi đặc nhầm vô thá cứ chỉ cài vô đằng đại cho anh cắt bọc sau này này cả cuộc bị chế này nhiều bài nào ấy là một tháng ba អរគុណចាសសូមអរគុណសូមមតិយោបល់ពីលោកអកនសវណ្ណវិញចាសសូមថ្លៃលោកមានការយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរតើតឹងតឹងតាសនារបស់ជាបរតដែលបានលើកឡើងមុននេះចាបាទសូមអរគុណតាមរយៈដែលយើងមានបទពិសោធន៍ជួបជាមួយជាបរតនៅមូលដ្ឋានក្នុងពេលថ្មីថ្មីនេះគឺថាมันខុសអ្វីដែលជាការលើកឡើងទេបាទគឺថាលោកបង្ហាញអំពីចំណាប់អារម្មណ៍ដោយមានអំណះណាងរៀបរៀងខ្លួនបាទ ប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាដែររឿងចំណុចសំខាន់នៅក្នុងចំណុចនេះយើងឃើញថានៅមូលដ្ឋានយើងឃើញថាការឆ្នាំ2017នេះបាទគឺជាការបោះឆ្នោតមួយដែលមានពហុបកនៅក្នុងឃុំមួយតែងតែមានគណៈបកយោបាយចាប់ពី2ឡើងទៅបាទហើយគណៈបកដែលមានតែមួយហ្នឹងគឺថាมันមានច្រើនទេ អញ្ចឹងយើងឃើញថានៅក្នុងគណៈពេលដែលបេតិជននៃគណៈបកយោបាយមួយមួយបានមានអាសនៈក្នុងក្នុងអីក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ហ្នឹងតែងតែមានការប្រគួតប្រជែងគ្នាទាំងការបំរើសេវាទាំងការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងភូមិឃុំសង្កាត់របស់ពួកគេហ្នឹងយើងឃើញថាមានការប្រគួតប្រជែងសូម្បីតែពួកខ្ញុំដែលជាអ្នកសង្កេតហ្នឹងគឺថាមានភាពរីករាយនៅក្នុងការចូលរួមប៉ុន្តែយើងឃើញថាក្រោយមកទៀតមានតែគណៈបកយោបាយហើយទោះបីតែ មានគណៈបកយោបាយ2ក៏ដោយក៏គណៈបកហ្នឹងគឺថាมันមានកម្លាំងដែរมันមានកម្លាំងនៅក្នុងការធ្វើកិច្ចការងារដែរដោយសារតែគណៈបកខ្លះគឺថាទទួលបានពីអាសនៈនៃការរំលឹកគណៈបកយោបាយទេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងមូលដ្ឋានហ្នឹងឃុំសង្កាត់ហ្នឹងគឺថាมันបានមានភាពល្អប្រសើរសម្រាប់ការប្រគល់ប្រជែងទេมันខុសអ្វីដូចលោកសុនជ័យបានលើកឡើងអញ្ចឹងបាទហើយចំណុចមួយទៀតយើងឃើញថា ផ្នែកនយោបាយតកតទៅនឹងផ្នែកនយោបាយនេះក៏មានបញ្ហាកើតឡើងតកតទៅនឹងការរើសអើងដែរណាបាទមកដល់ពេលនេះយើងឃើញថានៅគណៈឃុំសង្កាត់ហ្នឹងមិនមានពហុបកទេដែលជាគណៈបកមួយដែលមានកម្លាំងអធិពលនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងទេគឺថាវាធ្វើឲ្យតំបន់ខ្លះរហូតដល់មានអាជ្ញាធរហ្នឹងគឺថាភ្លេចបំពេញតួនាទីខ្លួនឯងជាមន្ត្រីសាធារណៈជាអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចថែមទៀត ដែលធ្វើឲ្យមានការលំអៀងតាមផ្នែកនយោបាយនិងរហូតដល់កន្លែងខ្លះប្រកាសជាបញ្ហាក្នុងគំការផិតភ័យក៏មានហេតុដល់ប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងបាទវាមិនមែនតែទាំងអស់ទេបាទវាមាននៅតំបន់ខ្លះដែលជាគំរូមួយដែលធ្វើឲ្យមានការលេចឡើងធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងលោកដែលបង្ហាញខាងដើមថាមានការអស់សង្ឃឹមឬក៏មិនសូវជាសុខចិត្តដូចជាដើមអញ្ចឹងហើយរឿងសំខាន់មួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធរឿងបំរើណាបំរើសេវាសាធារណៈ ពីព្រោះថាការបំរើសេវាសាធារណៈនេះបើសិនជាមានពហុបកណាគឺថាមានការប្រគល់ប្រជែងគ្នាណាស់នៅក្នុងការបំរើដល់ប្រជាពលរដ្ឋចឹងហើយបានជាប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងវាមានការពិនិត្យនិងតាមដាននៅក្នុងមូលដ្ឋានហ្នឹងពីព្រោះការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់នេះវាខុសរបស់ការបោះឆ្នោតជាតិការបោះឆ្នោតជាតិគឺថាគាត់មិនបានឃើញនៅអ្នកតំណាងគាត់ផ្ទាល់ទេដូចនៅក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ទេ បើនៅក្នុងក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់គឺថាជាចំណុចជាមុខជាមាត់ហ្នឹងទៅផ្នែកគាត់ហ្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងបុគ្គលណាដែលយកទៅដាក់ប្រគល់ប្រជែងបំរើយ៉ាងម៉េចគឺថាគាត់ដឹងច្បាស់មែនទែនណាពីព្រោះគាត់នៅជាមូលដ្ឋានជាមួយគ្នាចំណុចមួយទៀតគាត់អ្វីដែលជាសំខាន់គឺថាចង់ឃើញអំពីការអភិវឌ្ឍនៅមូលដ្ឋានហ្នឹងណាក៏ឡងមកជាបរិវត្តហ្នឹងលោកចង់ឃើញណាការអភិវឌ្ឍនៅមូលដ្ឋានរបស់ពួកគាត់រួមទាំងគ
nâng ca châu rùm rư mình châu rùm nâng phần tay tụi bây giờ nạc đáy chúng xôm chùm riêp tha ca châu rùm rư mình châu rùm nâng phía khám bốc ní viết chìa sức này ca cát lái ngờ bao phụ chì bỏ rót thay mình men chìa cà tạp bạc cây tê bà chìa sức nâng ca châu rùm nâng lúc ai tự bỏ chút nói rư mình tự bỏ chút nói đòi xe rây nâng ca xâm đáy sức phá quát phần tay mình ai miền này nào muối từ prà prà ẩm nát rồi lốp rước cô cầm riêng cầm hai mình oi quạt từ mình từ nước bàn tay bạc ní cứ chiều bấy đại dương mưa cứ nhầm pi ca chả nào rắm rồi bảo phải chiều vào mình là mù than tam mà dạ đại dương người vừa cách càng nghe bị cua cái đôi chia ca thì chơi chỉ muối nâng bị chiều vào đoạn nâng nông là pi là thay thay ní bạc xong bao cồn
chà lúc sau bán khi nhôm có mấy sầm nô mỗi đấy thà ta ở hết ấy ban chia ở cận nạp bạn tại mối tại tăng tận ưng hết ấy ban chỉ miền cả thì vượt chứ bờ sân chỉ miền tại cận nạp bạn mối là khăn ông ca đặc nom là khăn ông khôm mà được có sáng cá đó lúc chà bà cứ ca bật chơi này sau bán xa thì nã được có ca ai vượt được lòng mùa tháng này bị trừ đơn là sầm khăn à chun cá cận nạp bạn miền tận mối đi cứ thà lịch lịch khuôn anh thà khuôn anh chia nhẹ đại bẩm ra sẽ ba xa tiền nã lịch thà khuôn anh chia chia nhẹ ở đây cái hơi bẩm nang thì chia bỏ rót nét đa tam mình dạ cá bắt nó pram cho nam mà đong anh chẳng tới về ớt miên nhẹ đại chủng rốn miên đại thà cá cho mình chăng ông pi trả sản phẩm tối rứa cô cá khlo mới cá na bớt sân chịu miên cặp chủng rốn cá na pa miên đại thà chia bỏ rót lúc anh miên ẩm nát lúc anh miên sự thị lúc nông ca phải chênh rồi cô tia sẵn nặng khuôn ai nâng bà tao được dạng đầm nang xây tiết nâng ạ nó bây thưa ca phòng nôm nơi cả hai tục còn qua rồi cô quay đẹp luôn chọn bà nâng do tôi được chết được nóng có bức xa không hỏi cô mình là tiệm nông ca chỗ rùm này dân ca sầm rách những cái tha vì thử ca ca phải chênh thế này được nông đọc bây dục cả hai ta chất dục lắm đấy cả con về chọn cái ca quản trô bị chia bỏ rớt thì có khả năng bởi sân chia miền ca quản trô bị chia bỏ rớt quạt nâng ai chụp nào nó bị khai khai tiết chẳng tới quạt thời đã không phẳng nâng nâng ca thua cái càng nghe nâng có vấn tay cả nà quạt mùi cái nạp bạc nhược bái cả lòng máu dừng khơi anh ta cao áp hiệp vọt xem xây nâng vì miền ca ca lạc nâng miền không khắc cái ọt tích luôn tế bà bần đà không khắc nâng cứ thà quạt tích luôn thà quạt nâng cứ chiếm bần thay đã cả chánh tế khắc quạt cả chánh bị ca bạc nó hơi về đại chúng bị chia bỏ rót chúng có tham tới ăn miếng ấy cả cay được à nâng hơi cứ cả khoa và phụ tạng được nóng cả bọ được nóng cầm bực xa không sạch cắt đại chia mà tệ mũi là sầm khán à chẳng chỉ tu tới bờ tê đại miên là bộ bậc căn cô ca là thì chia thập cái kê mình ai bắt bóng ấy mình ai thắt cháu nơi sầm lấy chuyện tới gì rồi cô hai thằng cả nã bạn đại miên quan thơ cả một đất tì pí mình cả bát tì mũi cả tì mũi đại cả được căn nằm nách cả bát tì pí cứ tham mình căn nằm nách thế bà kìm đại phát cháo này kỳ tốt ra sát đang bây áo mình ca cho bởi trang kia chẳng hòa chà chà xong áo con lộc việc mình chà là nít đã xa tay mình bài mật của bông tài răng chám nên xong xong ăn nhà tựa tùa lộc cơ xó chà nơi khang khai ở bộ sạch chà xong chì miệp xuống lộc cơ xó chà alo lưu nhận đại hả chà chà chì miệp xuống chà lưu chà tựa tùa ban xâm lên lộc chà bác hai chà con lộc cơ xó thà ta lộc chà bảo rõm dàng nạ đấy chung bình đầm ná ca bác chân không sẵn cặp này lộc chà ca bác chân không sẵn cặp này vì tù thần đạo pháp nhóm mình sẽ ca dù khơi tô mê ta trong nhóm trong mê thần đạo rõm thà riêng có cho bó mối tô mê ta quát ác chế rư ba nhóm trong ôi cô cho bó nóng mê ta không chế rư đôi chìa cừu bằng riêng đôi chìa nẹ bằng ra ca bác nào đó tỏ về chân tấu có tạo miên phê nâng bằng riêng ta dê để ta có chọc và tập một cách tí khai ní cứ có chọc mơ chìa nẹ cho chmua ôi cô cho bó đó cô cho bó á thế chìa rư để mần trây phê để không bị cừu bằng riêng đó nè anh chìa chọc bó lên chìa ca tình nông phô hoặc nhầm bôi rọt ngay ní cừu cừu có ạ bằng riêng ta dê để có chọc và bôi là lại cho chmua để bác nào không được gặp nâng chà quả miền tây bao biển xa xỉ thấy dương của phong tập anh hà riêng cá tập xa phong ai gặp về cô chợ bò nó còn tự kia chưa được tập kêu bằng riêng năng tiệt là mấy vừa cá sang cô chợ bò này chà chà tập những con ở miền tây từ bằng riêng xa xỉ còn nhiều tây lại còn những còn tự kia từ mai tới từ vừa cá sang cô chợ bò năng gặp từ mặt hai cái tinh khai để cô chợ bò trong cá thì năng chà năng chỉ cá từ năm phố bắc nhầm này hay có ở quân trường chà lúc khiêm trang đăng pi chậm nạp ở rắm rồi bỏ lộc vinh bánh bánh lộc ban sơn ông bờ tới hàng ở cửa chợ bò hái trang đăng pi chậm nạp ở rắm vinh lộc chạm ở rắm khăn đáy tết tại tân tân đăng ca bỏ chân nọ không sừng cát ni đáy lộc chả chỉ tu tấu nè đôi chia ca được khiêm chụp chụp tam hàng cái cây ấy bỏ chân nọ đôi chia mình vô chất thực đại đấy mà nè chưa có rõ tư tử với ca tìm muốn máu cửa chợ bò miền tàu ta cái nạp bạc trắng đôi chia bay rùa cái nạp bạc thì bay rùa và đang ngay đang đang đặt nhầm trang như vậy nè thì một máu cơ cho bó đôi chỉ cả bó chân áo
chỉ nên tô ta bị khang cái nắp bạc thắng bay rụt khang cái nắp bạc tiếp bay rụt thấy đọc bây giờ lâu tôi chia cô cho bò miền tầm mà chỉ riêng chẳng biết vừa chia bò nó về ở từng chặt hay nào mỗi cá bao nhiêu nặng đưa thật hà phải tam cái ấy bao nhiêu thứ hay nó còn đi đồng phai chào bạn thấy cho cái nắp bạc để cào cào nó nặng để còn cho chúng mua nặng ta còn miền tầm an ấy để khẩn bạch nè bờ cô cho bò giờ bắt ai thì đi thôi nè anh chia cho mất thì sai mỗi đại nhầm chẳng phải chạy mất tiền nữa cha cha con lúc cắt hai ca cho rôm rồi bảo với chia bò rót nó không đầm ná ca chia rơ cầm bạc sang không sừng cạn nâng miên sạ sầm khăn dạng nào đấy luôn cha miên sạ sầm khăn ấy sản phẩm khung khum còn tai còn tháp chia bò rót quạt áo chùm nửa để lơ mà tay khung khum để bọt nào nó coi bị chặt tăng bạc phá mà men được ca chia rơ sọt cọ đấy nè để còn sạ lạnh nông khung nhá nông khung nó còn sạ lạnh một cột cỏ đây là pe bọt nó cắt trái thì bạc máu bờ nẹn nào bầm ra bạc ló thì đã nẹn nằng nhẹ đây sẽ lăn chia phở rót sẽ lăn cung khum nông cạn thì gọi cung khum nắng cứ chia phở rót ở đây bàn gọi một đất nòng thì bây giờ chỉ bàn bật một phê để gọi là bàn bọc nọ áo mà đất nòng được với nhau này cha ở con lộc miền sơn đua mà căn cam thì dương đại tế lộc cha đó ở miền chi sơn đua đấy con đó miền này chỉ là bảo rằng phần này cha ở con chỉ biết liên lộc cha sừng khăn thay chụp lộc nơi ở các cõi tiên ở con cam thì đầm nai chụp từ căn cả bọc nọ cha con lời nít đã xa miền tây mình mới rút tiết cứ bong sợi chăn thá đại cầm bông tài rồng chấm nơi hàng khách xin biết cha xong chỉ biết xua bong chăn thá cha chỉ biết xua ôn sọc sờ bài ôn cha sọc sờ bài con bong đại ban chỉ nói về lý châu rùm nơi con cam vị thi đầm nai chụp từ căn cả bọc nọ mẹ bong chạp ở rầm giang mạch đáy tự tôn tận năng đầm nai cả bọc nọ không sừng cát anh nơi chẳng đằng con niệm bong chỉ biết bò rộn mới rút đáy cha bong chân thái cha bạn đại trụ sạp hái ở lại này ở cầm càng nghe dướng cha cơ bông tai xem rùa này bị chạy cái té cha ở lại này đã xa tai bay mật bạn đại tử vấn bong chân thái khi nhôm sông bắt đầu xem rùa tệ tầng tới nâng mùa hạt bình mật đòn bánh mến lô việt minh của ban lượng làng pì mùa hạt khá đá cha tệ tầng tới nâng bất chia bò rót cha nãy kia có chạp ở rầm nãy kia mình say chạp ở rầm khi em chọn ao lục chuối bình chạp bình thèm tới tha tâm nguyên mù là hạt sầm khăn ấy kia ban chia bất chia bò rót mình say miên ca chạp ở rầm tự tưng tự nâng ca bò chăn ao không sừng cạn nết rồi chẳng nào đại lục cha xong chơi lục son cháy cha và ốc cồn thầm đá việc đó là cái tích chất của bọn mình ra chứ nó từ cái bọn chứ nó ở từ cái nạp bạc để cái tình chất hay kiếp sách cứ cái một bờ tàng cô nhiều bài bọn mình nạp bạc phong khi mơ tàng một cô là chia nạp đất nồm việc đó ngay của bọn chứ nó điều sắp ngay cứ bọn bạc mình mềm bỏ một cô lên á nhưng mà ta nạp bỏ bạc từ kỳ sinh không tha bởi sinh thì bỏ bạn tất bạn mình chặt chay vô đầm nàng nâng vô mà bầm ra vô một chuôi ca nghe xoay tọp cho mọi nâng đầm ra cát bỏ cái chiều bỏ rốt nợ em mùi tháng bàn hay bờ dương mơ từ lờ sáng thiệp bạch bỏ anh bình viên đâu ta chỉ thiệp sức bệnh sức bệnh là lại thế ông bì ở vấy thì thật là nô ná kì bạch chiều bỏ rốt nợ bỏ sọt ao nè mà thấy mẹ trong biết nhom chạm ở rom từ là tận thiệp rùm này cả nghề là bảo rót bà không sạc cát á, bây giờ mới từ là rót bà không sạc cát đấy, xưa thay việc ti cả lại mỗi là cuộc trên phải là nhiều bài thì rú rò cả đất nom nơi ai rót bà không sạc cát từ miền nhưng mà khi tận thiệp tí thì mỗi tận thiệp chạy thế nên cả cái bọn mùa tháng cả phần đó sẽ bảo xa thiền nát hay nâng tí phí cứ tận hiệp này cao xung quanh chất hay nhiều bài chẳng cao xung quanh chất nhiều bài này xung khánh à và cao xung quanh chất này nhiều bài mình bàn mình miền cảm của bệnh trên thế vì ai đang thừa bác phó là đó đồng nào cao này cao xung quanh chất này cao xung quanh chất nâng khăn ông cao phần đó sẽ bảo xa thiền nát nâng khăn ông cao xoay tốt mình nâng đồng nào cao bảo chí bảo chí đào chẳng nó phải để rót vào mũi, để cái ao
rụp hiếp thay chìa tì cái lại của chị anh hãy nhiều bài nợ em một tháng hay tì cái lại nốt nè được tàu bầm ra ca rồi có chỗ đó thì nốt mình bên trên em nhiều bài này của miền cạp của chị anh đấy thưa ở bộ rộn khác còn mẹ rộm mùi lên chạp rộm tờ lờ bài giá ca mùi đại khoa cạp của chị nhé chà nâng cư dưới đường sẵn khăn tương tiết vừa hạ vậy đây chỉ nhạc là mình chạm ở rõm lắm tại sao để phụ kế công phong tại rong chạm ở vầy mùi rong chạm ở vầy mùi bạn này thà đôi chỉ rong chạm mơ vì chúng hiền mình to tiết này cái nạc bạn để kỹ thuật mà chúng nó ao ấy chứ đam hồi là tiết còn tiên còn vì đất mơ từ lờ sàn thiệp ở bọn nên nó về để khoa ca phụ trên thoáng khá nâng thật ta nghiền ở vầy khá đại chỉ bành hạ để nấu rèn step đó cả xoài to nè mà tụi bây chỉ cả vì bọn nó một tháng mình miền cả chụp cái đó rồi còn tái xuống thật ta cả vì bọn môi để thôi là đổi về phải cho bọn đấy thật ta phù hợp bên chật phần nào nó cứ chỗ này sầm khăn những ca bấm bên sẽ ra ca được ca bên chật bọn phù hợp đấy cứ chỉ được sầm khăn môi để đại cục kia nè vừa cả sầm lại chết nè vừa cùng dụ bài nâng mật ai mưa rầm lộ mà này bà cha xong ở con lượng son chơi cha ở đây ní nhâm xong anh nhà an comment rồi bỏ bài mật sấn cha để xa pe bồi lia cam thi dương có kỹ mật đó tìm chậm đấy cha nhâm xong an comment chmu em cầm hấn cha nhâm trang ao sừng công si vớ chui cho rùm sừng kẹt ca bắt chân nào đại ban chụp bát lo phong cha hay chmu sọc rúa cha nhâm trang ao miền cả bắt chân nào muối ở bàn trầm trơ dư tịch thoát nâng xe mạp hiệp khả nề chá ní chìa khẩm mân rồi bó bài mật đại châu rùm nơi khả nông ca khẩm mân nơi lưu tâm bó Facebook page vì đi khả mạng đại cầm bông sai phát tổ này. Lời ní ở đây xa bóng chàn thả chá đại cầm ca ngay dương bàn phá chua hỏi nhằm xong ảnh nhà tự tu bóng chàn thả chìm hiệp xua bóng chàn thả chá chàng chìm hiệp xua mà đó tiết ôn nâng ai đã ôn ở hay chìm hiệp xua tao bóng son chơi hay nâng bóng pro vì khẩm mân kê tự vô từng tí nâng ai phong nhôm đại xa tạp bê lia tạm phích nhôm nhôm mở tại xe va thì ăn sâu là ô nâng ai nhôm xung chia chấm nắp à rom từ lư cái chấm nắp cá bắt nó nâng ngay thằng một á ổn chà xong chơi bông chà xong tam ca sự kiện khơi bọt bông thì chia bồ luôn hạt bầy đôi chia khoác thùng nục chật hay miết thiệp cream crom một phốt mình đôi chỉ cá bị năm tỷ bốn đã phẩm phân là đôi xa ra thì chia bồ luôn mơ khơi cho than là thiệp chia đây làm tỷ mua là than là bọt luôn nó về đại quạt ở chơi rơi đầm nang nam mình nhẹ để quật tới chỗ rùm bọt cho nó đó quật mình bàn bình chênh chăn tiện rồi xe mọt trăng tờ đó là khang đầm nàng để quật cháu cho mùa hề hay nhóm chăng xua tờ lông xoan chơi thang chị nếu bê đẹp bởi chia bố ruột ạc nè tạm mùa hay đấy bàn chia bố ruột ạc vang tùm nục chất tờ lưu ca bọt cho nó nở khang mục nâng mình sâu chìm nhân thiệp chứ chị mình thích nhau dịch đây tục chất tờ lưu đầm nàng luôn ai chẳng hắn hay chứ xâm rạp nhóm xua nhóm muốn nâng nhóm xâm rạch chất cho rùm không ta cũng cháu đã khi lên xa nhóm thơ rồi đã bàn bà thế nhóm có chồng bàn đầm nàng nàm nhẹ đẹp đồng bây ạc vượt nó không mưa than bọc nhóm hay ở mối tiết chăn đi ở bọn chồng xu mối tiết thành kệ chè bông nó bê lại dân tại cho rùm bọc cháu đó bê khá bây giờ bộ rùa khá quật miền sử phía tì bà này dấu bài hợp bọn hình chênh chỗ tơ hay bây giờ kê mình sử nghe ở đây ấy xinh hay hay nhóm chong chua giống nô tơ bong khang ở bong ở nơi khang sông cung sì vân đó thay chị nơi về để dân để cho rùm bao cho nào rồi tao dân cua đã tam đan ở khang ở đồng nang bao dân giang mình muốn bao cho cơ bản sản ra này nhóm ạ thì rẻ lại đi ạ thì rẻ prey chơ ạ thì rẻ nôm tập tập về quật bán chia đồng nang rồi bao ở chia bờ ruột để không bao cho nó tập tập quật đó cái prey tới chừng nơi xình chẳng hết na ở bong chẳng dễ thằng nhom chẳng tu thành chẳng á bờ tay sầm rạp nhom á cứ nhom dễ cứ này tôi chỉ chầm nạp ở rong nhom nhom mình miền sài gòn tục chết tôi này phật miền tây tài chết bòn nè ca thì mình đôi ca còn đôi xa tại nhà thô mua là than nó cũng nông ở mua là than mà dân chỉ để thơ ca để sợ là mua chỉ mua phải chia bồ ruột nó về để quật ban ở
សិទ្ធិអំណាចទៅលើគាត់ដែលប្រជាពលរដ្ឋខំគូអត់បែរជាគាត់កែប្រែទៅចំណុចផ្សេងគាត់មិនចូលរួមអភិវឌ្ឍអញ្ចឹងណាដូចខ្ញុំលើកឡើងដោយអាជ្ញាធរអាណាធរស្រុកបន្ទាយស្រីនៅពេលដែលគាត់រឹងមាំជាមួយប្រជាពលរដ្ឋសួរថាតាមតែខ្ញុំដឹងសួរថាស្ថាប័នដូចជាក្រមហ៊ុន20ក្រមហ៊ុនចូលទៅខាងស្រុកបន្ទាយស្រីសួរថាប្រជាពលរដ្ឋគាត់បើកដៃឲ្យទិញដីចង់និយាយថាទិញដីកសិកម្មក៏ដោយដីមូលដ្ឋានក៏ដោយនៅពេលដែលជាជននឹងអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានរឹងមាំក្នុងការរួមដៃគ្នាជាធ្លុងមួយមិនអោយឈ្មោះទិញដីណាចូលទៅធ្វើអាជីវកម្មដីផ្សេងគឺរឹងមាំមែនតើអញ្ចឹងខ្ញុំចង់លើកពីចំណុចនឹងនៅពេលដែលខ្ញុំអត់មានទំនុកចិត្តឲ្យមួយទៀតប្រជាពលរដ្ឋពលករខ្មែរនៅស្រុកថៃក៏ដោយដែលគាត់អត់មានទំនុកចិត្តទេដោយសារការបោះឆ្នោតជាមិនយុត្តិធម៌ត្រឹមត្រូវហើយខ្ញុំមួយទៀតខ្ញុំចង់ស្នួលចុះក្រោយណូតទុកផងចំណេញចំនួនខ្ញុំចង់សួរចុងក្រោយទៅបងអំពីថាគេថាបានកោចូលបងនេះគេក៏បានលើកឡើងថាគេជាស្ថាប័នច្បាប់មួយដល់សក្តិត្រឹមត្រូវក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់សួរថាតើស្ថាប័នកោចូលបងនឹងមានលើកឡើងថាផលអវិជ្ជមានអ្វីខ្លះខ្លួនឯងនឹងចង់និយាយសួរជួយឲ្យត្រង់អញ្ចឹងហ្មងបងអរគុណជំរាបលាចាន់នេះចាសូមអរគុណបងឥឡូវនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតទទួលប្រិមិត្តមួយរូបទៀតគឺអ្នកមីងស្រួយមកពីខាងខេត្តកដាលចាសូមជំរាបសួរអ្នកមីងស្រួយចាជម្រាបសួរអូនជម្រាបសួរលោកវាក្មិននិងអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ខ្ញុំសង្ឃឹមថានឹងលោកអ្នកដឹកនាំប្រទេសក៏លោកបានស្ដាប់សំឡេងខ្ញុំដែលខ្ញុំមានងារបានចូលរួមទេដោយសារសេដ្ឋកិច្ចដោយសារខ្ញុំចង់ដាក់សំណួរមុនក៏លោកអស់ពេលខ្ញុំចង់សួរថាតើអ្នកណាមួយអាចឆ្លើយបានសំខាន់ខ្ញុំចង់បដោតលើកោចបនឹងអ្នកដឹកនាំប្រទេសថាតើលោកធានាទេថានឹងមិនយកសលេងឆ្នោតដែលខ្ញុំបោះឲ្យដែលមានភាកតិចឬភាកច្រើនភាកណាគឺយើងអត់ដឹងដែរថាយកទៅកំទេចចោលដូចជា2007ហើយមួយទៀតខ្ញុំចង់សួរថាតើអាចទេដែលប្រកាសឥឡូវកោចបលោកដឹងហើយអ្នកជាអ្នកប្រកាសលទ្ធផលតើលោកអាចបើកសិតឲ្យប្រជាពលរដ្ឋឬក៏សង្គមស៊ីវិលឬក៏អ្នកណាមួយចូលរួមធ្វើដូចបន្ទុកស្ថានការណ៍កាល2007បានទេព្រោះពួកយើងខ្ញុំខំបោះឆ្នោតម្ដងហើយដោយសារมันពេញចិត្តហើយលោកធានាទេថាមិនកឹងគៀបកំតិចសម្លឹងសលេងទៅតាមពួកខ្ញុំចូលចង់ចូលរួមចំណាប់រំតិចចង់ថាអពីអីផ្សេងផ្សេងយកទៅអស់គ្នាបានមានសះរួចហើយតែខ្ញុំចង់សួរថាជំរាបថាចេះថាពួកយើងខ្ញុំមិនមែនជាគណៈបកប្រឆាំងទេពួកយើងខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ថែរក្សារបបដូចថាហូបបាយផ្ទះរាល់ថ្ងៃនិយាយចំរបបហូបបាយផ្ទះហ្មងពួកខ្ញុំឆ្លប់ឆ្លងកាត់គ្រប់សង្គមហើយប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យថែរក្សាសុខបលុកអ្នកដឹកនាំប្រទេសលោកកាន់តពូជដូចលីវ៉ាន់យូឬក៏គុំគីមចុងអ៊ីនអីក៏បានដែរតែសូមឲ្យលោកទទួលយកសំឡេងដែលអ្នកដែលអត់ចូលចិត្តខ្លះដែលលោកមិនចង់ជិននិយាយពីថាដែលនិយាយនឹងកាត់ចិត្តខ្លាំងណាចូលលោកទទួលយកខ្លះសម្លេងនៃប្រចាំឬសម្លេងមិនមែនទេសម្លេងដែរអរគុណអ្នកមីងចាអរគុណដោយសារតែយើងអស់ម៉ោងហើយចាអ្នកមីងអរគុណជម្រាបលាអ្នកមីងចាចាអឺសូមអធិស្ឋានអ្នកមីងស្រួយដែរដោយសារយើងអស់ម៉ោងហើយហើយនៅមានសំណួររបស់ប្រិមិត្តខ្ញុំសូមជូនសំណួររបស់បងចន្ទថ្លាទៅលោកសុនជ័យមុនចាតកតងទៅនឹងមូលហេតុអីបានជាប្រជាពលរដ្ឋមិនមានជំនឿតកតងទៅនឹងការបោះឆ្នោតសូមខ្លីលោកចាបាទយើងមើលឲ្យស្រួលយល់យើងទៅគេប្រគួតទី1ជាឧទាហរណ៍ថាប្រគួតបណ្ដាលចាគេមើលទៅលើទី1ថាគូប្រកួតទាំងពីរហ្នឹងអាចមានគីឡូស្មើគ្នាអត់ទាំងទី1បើអញ្ចឹងអ្នកមើលគេចង់មើលហើយគេចង់ទៅដាក់បន្ទុកទៅលើគុណប៉ុន្តែបើដឹងថាមួយនឹងមកចាញ់ហើយខ្សោយទេខ្ញុំគិតថាគេមិនតាក់នឹងមិនតាក់ទាញទេសនិកជននេះនឹងទី1ទី2អឌីតអ្នកវិនិច្ឆ័យថាស្នេហ៍ឬកចាញ់ហ្នឹងគេមើលទៅលើអរិយាប័ត្ររបស់អបិបដែរណាអញ្ញាកណ្ដាលណាអញ្ចឹងបើអញ្ញាកណ្ដាលហ្នឹងមិនមែនជាទីទុកចិត្តទេខ្ញុំគិតថាអ្នកទស្សនាឬក៏អ្នកដែលចូលរួមអ្នកខ្លះត្រូវចំណាយពេលវេលាដើម្បីទៅចូលរួមហ្នឹងក៏ទំនងជាគេនឹងមិនសូវចាប់អារម្មណ៍តែគេមិនចាប់អារម្មណ៍អាហ្នឹងជាសិទ្ធិរបស់គេតែការបោះឆ្នោតគឺជាករណីកិច្ចណាបានន័យថាគេពេញចិត្តគេទៅបើគេមិនពេញចិត្តគេមិនទៅចា៎អូខេនេះគឺជាចំណុចមួយដែល
tổng trọng hàng ngồi bỏ phải nghe vô lắm. Bà, học luôn. Chà. Ở con nhóm xong chôn xùm nua từ lô con xa bán chà. Xem hẹp lúc ta ta dân thử thuốc mấy đầm bay ai bà chìa bò rộn mình ca chà bà rộm được chô rùm nà khăn ngạc bà chân out ở bán căn tài chân chì bì xe cư tệ tân tình ứng xa bán bẹp bò nà thử lực tập chất bà chìa bò rộn bà mấy ai mình ca chô rùm lục chà. Bà xong ô con bà rương xong khăn chìm kế bà nhà hà có lòng máu đấy bà cứ rương bẹp bò nó rương chụp này đăng đấy bẹp bò nó rương chụp bắp chân còn tay để sạt tập đi liếc xem xong rùm chụp một khay khay bà tìm mối đặc biệt lực thực chất đặc chiều bộ đoạt nâng cứ tha xong mà vừa dương phía kia bẹp bò tiền sạt bắn cơ bộ để là tha ba cả đau dùng xe cả nạp bại dùng bay nâng cứ tha vừa ca ập rùm đấy chụp này đăng sập sai ông pi phô ở miền rồi cơ ông pi tuổi thì bỏ nhẹ bỏ chân áo nâng tiếp xe thật thầm khăn dàng na sẽ mẹp đẹp bỏ chân áo được trong đồng nạc ca này cả bỏ chân áo được cả áo vụ vật không dùng cắt ấy chạy đàm bà được ô bà tích chạy đàm tức là thầm khăn cứ cả áo vụm tí tí cứ ở nhà thâu nâng cứ tha tay tay bằng rừng ông pi tuổi thì chỉ áp chiếc cắt hoặc luôn được trong là scam kiếp thì xe cứ tha mình tay đồng yên phải dụ bài thì có cả bầm ra sự phá xa thiền nạ thì chẳng chúng ta chẳng ổn ní chia chúng ta mũi đá vì chúng rung áo ý vì chia bọt nâng lúc mình ca chấp ở rộm đài thử mấy cầm áo ý bác ca chia thà mân cầu rút ở bí tu nổ tì bác luôn tới chia ca cầm rưu cầm hay rưu cầm được yên dụ bài đôi chờ khẳng đa đại bàn lực hà mình ả đồ vọt sự phá xa thiền nạ chê cho thử cầm mình cho xin nhé đôi bông bông khẳng đa bàn lực chân bạc anh nên cứ tha cầm ao miên bảy hà cho anh hít cát lại chúng mới mới tiếp cứ tha lược thực chất được không cá châu rùm chạy châu đường rất nhiều bài rất nhiều bài chỉ đưa là tầm khăn nó hay cái lò máu tay từ miên chẳng có lòng pe bọt nào có đau môn có đau nó mà lòng pe rồi cái khoai pe có đau tay từ miên bảy hà cát lại chạy châu người đường cá bật rồi tiếp này chỉ rất nhiều bài nè tiếp xe cá chụp chung cá nỉ dê ông pi nhiều bài nè cả châu chú ấy chỉ đam chân pe kha ai nhưng từ tua rong bẹp quan đường cả prakasit nhiều bài từ tua cả trên mặt tiếp hay nhiều bài những ai miền cả bảy hà bị châu thay tiết cái lỗ máu đại thừa áo chụp vào đứng lục ở thực chất chân to tái cái hơi tha phần rừng rưỡi cô chuôi oi tụi liên nơi lồng hâu bẹp quan chụp mới đứng rất nhiều bài nè hay chúng nó trong cái cứ mình tray chụp nào nâng cứ tha thứ mấy ao thì nia đấy mình tray chụp nào nâng còn ai bấm pin tu được ti bọc luôn ảnh tại lúc đó tam chăn tiệt bom chặt nào đàn mấy thua ao còn nâng miên ca chụp nưa tông chất nâng miên sự không làm vinh bà ông thì nẹp bật chà sông ở con lộc con sơn văn chà nước chấm sông anh ở xa bị lộc son cháy chà sông khay lộc chà sông sam sơn vinh tị chà đây xa chật âm vang này chà ba cả ba đầu lồng hò và chia tập tay đã bay ở chia được ở cả cuối bức tranh này vĩnh cứ cái tờ cả chăn tẹt nhiều bài thì nẹt nhiều bài tập chia sẻ cứ cả sắm vật tiền kia đã bay bây giờ chia rúm cứ chia riêng tầm khăn hay nấu bê lại nẹt nhiều bài chập đầu bằng co bài giả cả chia sẻ cứ vô thà tì liên là vô bài này cứ chỉ cặp của bị chơi mười năm bay phô rọt bọc luôn không cần thà tên lúc chưa cầm ru lo chưa một đọt thì mẹ mẹ đừng còn cào tập về là cái khơi lục gì lục tà rồi bỏ vô kê phơi này vô bài hay bán phò bây giờ dạng tràn được đã chiết chỉ phải bán phát đó là hiệp chỉ cầm ru không cần thà nó cứ giật đây rồi không này mẹ chúng non cào bỏ dương hay có chỉ cái đấy không thì mẹ có thể chiết đó chỉ thi sai ngoài dương này. Sau đó con lục việc mình tiếng pí cha lục son cháy nâng lục con sván đà ban chụp nái bèo lì châu rùm chỉ việc mình đã khăn ông cam vị thị đâm nái chụp tư can cả bạch chân nào cha bây mà tôi sẽ nghe chân chị tì cổ rộng nâng chị tì mẹ trái cha cam vị thị đâm nái chụp tư can cả bạch chân nào nâng vân mà chụp bây mà tôi sẽ nghe chân xa chị thầm mấy tạm bê nâng mang nọ đà bê ní nè khi chân ní nè xâm rộp xâm rùa nâng khăn ông cam vị thị đâm nái chụp tư can cả bạch chân nào việc mình tiếng pí rùp bàm tiếng cổ rộng càng ý.